Kam naloi giyé goi, félani fella 10-15 din asé. Kam naloi giyé goi. Bad baki zamai de asé mori giyé goi. Zamai to mori giyé goi, ehón maiyafua diba asé, bou diba asé, íba to iddot fala no faronne. Toi ehón bou de asé Mokka Corifor mazé zai faribó né? Híba zodi yián to 1 macor bútore zodi no aiyé de tákile, muúntu ammá 6 mac baade aiyé faribó de. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar hulasa óiye de, duwá manúic miya bibi umrat aibálla habos fatra redi ói giyé goi, jahez. E thaimor mazé hotát gorí zamai mori giyé goi. Ehón zamai zettú mori giyé goi, maiyafua íba iddotor mazé goli giyé goi. Zamai moronor baade zibá iddot guzara fore. Toi ehón maiyafua íba zodi ehón aái no gile goi, aró 6 mac baade aái faribó de umrar mazé. Hál iddotor thaimor mazé umra goittó Mokkar mazé sofor goron jaiz né maiyafua íballa náki jaiz no? Añí onorar muúntu ar bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé Kuran Corifor ayat, Suratul Bakarar ayat wadeh, foriskar. Allah subhanahu wa ta'ala formar, الذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ayat wadeh, foriskar. Nosse kot'i dara sabit, zamai mori gile goi, bouttún 4 mac 10 din iddot guzara foribó. Toi ar uggwá zamai biya gori faribó de bou íba. Bái, yá to boro górot ók, ikká ók, ikká ók, zamair górottún mutamuti neelonnan maiyafua íballa ejazot nai, 4 mac 10 din foijjonto. Zodi honó fuain suain no táile, báiyain no táile, maa baf no táile, íbattún hajete asaliya masalan, bát háa forer, faní háa forer, thiañ nai, foicá nai. Yíanolla ulama ókkole zorurotor benar uore dinor mazé raitta no kissú ham tam goríyore, moris toris baçi, yáto ke añárar decor mazé wa, o inor ki hoó de, soil toil hári, yáte ehón to macállah forin decor mazé maiyafuaindólla ham neille. Endilla ham tam goríyore nizor hajete asaliyalla endilla neelonnan eddur ejazot diye de. Tuáñttún soil lager. Mane duanor mazé zai, bekalat zaiyore, bazu malot zai, soil kini fariba, tel kini fariba, fiyas kini fariba, mas kini fariba. Tuáñr honikkiya zodi no táke dóile, tuáñr zorurotolla buliyore, hajotolla buliyore, eddur ejazot diye de. Yá yó zamair góttu neeli, cisiyan fura gori abar zamair góror mazé zaibogoi. Boro górot zai no faribo, báiyor górot zai no faribo, moor górot zai no faribo. Hoó de mashayikh, masala yián beci kothin. Etolla báiye buzibálla saádde. Masala yián zodi endilla dóile, tóile ehón miya bibi duní zone, zamai bou duní zone umra zaibálla buli de asé confirm. Hotát gori zamai mori giyé goi. Iddotor thaim goille, e iddotor thaimor mazé umra goittó aái faribó né náki no faribó, yián zanibálla saádde. Toi añí tahakik hísabe beca beci, yáni ulama ókkolor akwal onikka nozor gori sailam, hono halotor mazé maiyafua íba iddotor thaimor mazé umra goronnan, umra goittó aiyonnan, sofor goronnan, hono halotor mazé jaiz nai. Íbattú iddot hótom ó foijjonto íba góttu neeli no faribó. Umra yián ekkán ebadot. Yián íba hajete asaliya loi hono taalluk nai. Yián ekkán kharijus cai. Ze oja loiyore neelonnan ejazot diye hale alome, oja yiánor bútore umra yián nai. Hatta ki hoj foijjonto. Zeñtté iddot fura zaibogói, tar baade asé, íbar nosib mazé tákile, Mokka mazé aibó, abar hoj goríbolla honó osubida nái. Íbar bái tákile bái, otóba íbar mou tákile mou, baf tákile baf, maiyafuar honó muhram loiyóre Sobor gorí faribó, hono háraj nái. Iddot hótom ónor baade. Iddotor bútore endilla umra lla aiyán nan kot'an najayez. Sobor gorí no faribó. Toi, incállah, biiznillah, ítara zeéte niyot goijjé umra lla, incállah, Allaye ajor dibo, sowab dibo, yián or hono cúba nái. Zodi muúmikká cúzuk cúbida tákile aibó, aái no failleyó Allaye de asé, incállah, umrar sowab dibo, Allar dorbaror mazé hono sowabor hono homi nái. Íba aái no faredde yián uzore córi. Uzore córir sababe umrar mazé házir ói no faredde. Incállah, biiznillah, al khairatu fi mukhtarahullah, óit fare 6 mac baade zai, iddot guzaranor baade, íba zodi uggwá maiyafua biya goré, ar uggwá morotfua biya goré dóile maiyafua íbaye, e zamai íbar fúañtiyóre umrar mazé aibó. Yumkin rasta kúli zaibó goi. Aró Allah subhanahu wa taala añára beggúnore sóhi Kuran ar hádis moto amol goríbolla toufik douk. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.